Ti istorya tayo kat patungkol iti dagiti kuton. Adda kapsat nga nakakita ti nagadu nga kuton. Dinamag ni Bridget ni Manong Anton. Manong Anton, kita ang dagitoy kuton. Apay nga ka nayudan nga agbirbirok ti kananda kunana. Imbagamat ni Manong Anton, agtiltinulong da nga agsapul ti kananda. Tapno makaurnong da para ti pinagtutudo. Ket nagpukaw ni tatangda. Kunana, Athena, Bridget, Rose, umay kayo man dito'y tatulungan dakman basit nga agdalos dito'y paraangan. Nagdardaras dagiti agkakabsat napan iti ayan ti tatangda. Tiburidot ni Mark ti nagparot iti ruot. Inawit ni Manong Anton dagiti naganos nga bulong. Nga impan iti compost pit ket ni Mang Jose ti nangikabil ti abono na. Ni Bridget mat iti nagsibog dagiti mulmula. Sinukayan mat ni Rose dagiti puon ti mulmula. Nagkaykay ni Athena iti paraangan. Agsipod ti nagtitinulong dagiti sanga pamilya nadaras nalpas iti obrada. Nakaisam ni nanang nga agbuybuya kanyada. Aita nang nakiisam suna. Iti moral lesson ditoy ubeng ket mas nadaras nga malpas iti obra no agsisinutulong tayo. Ay jay lang.